Welcome back to BKLogy. Lil zo sa kasom che ti hi in request again kan react don ni kan react ma in claim ka sai du a mizo trong nge ya rap mo mizo trong nge ya rap hi lil zo hi ama saber choni lawang ama ero chu mizo trong nge ya rap tu ji nga chuan baurak nga thaber chu ani kari lil zo hian chuan hey mizo tronga tunma chuan rap satlian and rap ta ma se lil zo chuan he introduced something mo rhyming mizo tronga ya rap dona hian abar sa khan arep bara khan rhyming aron introduce ma saber aniem chu ka helwa ka helem lewa ka soi swal poni mai te amaro chu ani chuan keima siat china chuan ani chuan atilar ma saber ani ole ka som che ti hla lo re kang Will du put mga inang kan inkom enting kan mu kan lom aka kalaw avanga kadto mangai na vanga at sum de kia nga katlom katsua ador pia nga kalpui tulog kasom katse over de manglaw en ani alom tindu na in aken atui ka mangral chin fo atan kapen en kinitan ka chan ka tani chan kan ne isia thiam na mangai na pa kan tan kan ne tor chel na hoite tor chel na leng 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 lung leng emay seng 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 ril ru ka seng koya chuan ta chei mo soi lo kela kan in look no hey ain sei dan shim shim atang le chuan atak sa dani ahun lai he arai to hi ka ria swal lo chuan 15 nge 16 2016 vel anin ka ria alai ka se swal ni mai thia ahun lai chuan a chair sia chuan a in chei dan zong zong ni chuan hey blood how emo creep how pakhat zok zok hi a anglu tu ka soyum je intre ve thonga hip hop uluk ta ka ngai thin ho chuan mo creep gang nge blood gang nge ti a combine thin ni choin chei dan trim a vai kan hey quarter span le converse le khatia hoodies nen chuan ang thei lu tu ka ain me hi ka tia le zo trim hi chuan hey ain chei dan trim chuan a chair dan ko hi ain me ka tia chang chuan it gives me the vibes of again Snoop Dogg the vibes hi min petrin mo oh back le lo kang oh emay seng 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 ril ru ka seng koya chuan ta chei mo soi lo kela kan in ton dan a local pay ra tha tha kon pian thiam hai rual lo mon tok lek kin sam ma sei a tok fi masin o ngai do be ka so na then din a ding a mi ka so de lo de a ding cha na ka dong la ba lu a thing a dar si a sing sang som sa ri la a tem lu tu tai tin din ka lo nga a ba in be thin mvo a kor ha a mu mai lo ka che dan a tha kun pui ya kon du ni la thin fa leng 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 mizo tronga a rap to pialama hey a lyrics shim hian engtin nge ka tiang kan mizo zia hi alantir nge thin mo hey tun po kha enge kha a rhymes dan khamo lo ngak akor hak chet dan a thak khon du ni la thing fak ti da ni china ka soi to kha mizo tronga rapper ho zong zong jinga chuan hemi rhymes mang hi
amma saber ani em chu ka helem lo amaro chu alar pui ma saber ani chuan ka sia ani chuan anua enge rapper dang hawin english chau ni lovin mizo tong pon rapa chuan english chau rhymes mang lovin mizo tong nge rhymes manga then the rest is history the rest is history ka soem chu free battle por rap battle te po khan rhymes tel lovin tu na chuan tu ma rapper honan du to lo mo because rap la shim chuan bar sauma bar azuan apoi mober pa chu rhymes ani rhymes tel lo rap chu ange poetry anglutuk mo chuan poetry apo hello it does not have the soul katimeng ange rap chu ni thau rap la chu ni thau amaro chu nun na nei lo emo tharau anai lo hi ang kati mai keima tan chuan katina ni chumo chu ni hey lil zo hianin mizo tong nge rap a hian rhymes amang thiam pati chuan abar mandan hi enula i inse thiam thonga rap bar ti kha abar mandan hi achang chuan enge Eminem le Jay-Z hi ka swak thingati achan chu Eminem ro puina Eminem pakhat chu abar se laklo takin RM thintani chu enge keimani ang amateur rapper no amateur singer ho chuan zui tum ta la khalai te kha har kan tini cha chan chu abars kha arem dan kha timing arem dan kha hai chu avadik lo melve ti ni om khan alanga ama se adik lo chu ni mya lo a har ve shim mani chu abars rem dan kha ka soim chu nichina ka soito kha a rhyming kha arem dan kha it's very difficult for amateurs to to imitate them khalai te khani lil zo chu an ne ka ti he hi chu bet le lo ka ngot lemin Đâu bê ka zo na thenin a ding a mi ka zo re lo te a ding cha na ka dong la lu a thing a dar si ar sing sang som sa ri la a tem lu tu dai tin nin ka lo nga a ba in bet tin em ve o a kor ha a mu mai lo ka che dan a kha kun pui ya kon du ni la thing fa lên lung lên em mây sen vil ru ka sen khoya chuan ta chi mo lên lung lên em mây sen vil ru ka sen khoya chuan ta chi mo lên lung lên em mây sen vil ru ka sen khoya chuan ta chi mo pastor ma a tiam chan te ti tun pui ka ba han cha ka lu ani ti a riat lo po ka hello tai khat chu min lo bia kam hai wangin ka chel lo ti pon ti in bula han tran soi ro zel ro yo boy tak ngai ka ka man mo te pan kam tu ni awanga rem cha in sia man lo thu min han jil em buwa ma kan sia lo tu moi le thon thu ngai nom a ka ta ka suwa kan in vuan ka chan chin eng kim chu min puan ni tin kai tin kan nga thu ruai ho mei kan na lo ma wangin khan min min bua ka in zap a chalo em ni o kan in bangla da an tha te ka han chuya mi om thei chung kwa ke ni in chung ve zong sudan po ria na tan ba ka tlak lo ke vela chen om kho veng ten an soi mit ka kai lo en po ti se lung leng khoi ya em mo peng la seng la in nge la dam lai par kan sen an na aha ava han ti chi don ve me chang ni lo pian nan nal lên lung lên em mây sen vil ru ka sen khoya chuan ta chi mo lên lung lên em mây sen vil ru ka sen khoya chuan ta chi mo lên lung lên em mây sen vil ru ka sen khoya chuan ta chi mo khai o kangai seriously to ga
uluk takin ka ngai thak na azo man de ya khani china ga soi to kha lil zo chana rap to chuan it's always a story mo la hi enge rap ni se ni su se la shim shim kan phwa to chuan for the sake of the song kan phwa ni chuan it's not very difficult mo lyrics thiam deu le enge a trong ne deu pakhat chuan also takin enge anjiak chuak me amaro chu chumi hla chunga kannuna thil thleng pakhat a story telling wise in mo thon thu pakhat varem lut tur chuan chumi pialama ahla thu kha moi tur rimoi nen hian ein match tur phei chu it's very difficult lel zo thiamna pakhat chu thon thu hi keini pangai kanin biak na conversation pa angaya kan chanchin te kan soi hi ani chuan are pa hian a soi lut thim hi abik takin love story pakhat are pa soi lut chu hey distract well te hi harl huwa minen kanin kap na vel mo khat yang kha so harlo but a real love story mo alung len thak takani he lai chu rap lai kan ngai thak ani chon at the rap chon vibe pakhatani mo hip hop music shim chon vibe anaya kan taksa te kan cha chitiang te mani style du zong khan mo kan chevek ta ni ma se he lai chu a boy thak via ona pakhat chu it's very nostalgic mo alung len thak lutuk hi kha ke po atak taka chon kan enjoy reng ma se kapon lam taksa chon ka enjoy ani ti hi alang lawa hei hi lil zo thiam na pakhat ani ka ti lil zo chumjang chu toy te ka soi du pakhat chu atop na mizo hip hop history hi lekhabu in ziak ta sela mo lekhabu pakhatin chhwata ila lil zo hi chapter poimo tak aniang chu lekhabu a chuan kadu dana phei chuan a chapter title kha rang ka chak rong ngei in kan ziak turani and with that adios amigos